Hello, moi Naomi Kikon. Apni khan saise Hornbill TV. Etia sobo aji laga Nagamese News Roundup. Nagaland te aji bi 78 notun COVID cases dhurishe. Dimapur pra 11, Kohima pra 40, Kiphire te seven, Mokokchung aro Zunheboto te panchta panchta, Longleng te duita, Wokha aro Phek te tinta tinta, Mon aro Peren te ekta ekta. State te etia sob milai kena 25,976 positive cases record kuri kena ase. Etu te 971 active cases ase, 493 manu murishe aro 23,775 manu bhal hoishe. Etia 98 manu hospital te admit kuri kena ase aro 833 manu home isolation kuri kena ase. Phek District laga Razu Tsuve Kroto khan para first virtual online singing competition organize kuria laga winners announce kurishe. Etia pandemic homoi te singers khan ke taikhan laga talent dikhabole aro platform dibo karne Razu Tsuve Kroto para online singing competition organize kurise. Etu competition te 70 registration entries paise. Etu te 58 participants para video submit kurise aro 4th July te first round elimination loi kena judges khan para 10ta participants ke shortlist kurise final te participate kuribo karne. Aji July 11 Sunday din te singer songwriter Nise Meruno para winners khan laga naam announce kurise. Etu te Thujongolu Khusho para first paise aro Rukuta Lohe aro Sakulu Lohe para first aro second runners up paise. Organizers para 8 saal bacha participant Su Kezo ke Rising Star title dise aro participant sob ke etu competition te cooperate kuri kena part loa karne khushi pa laga janai dise. Organizers khan para judges Dr. Hovital Sotu, Anuri L Luro, Vesavulo Rakho aro alag well wishers, donors khan sob ke taikhan laga support aro contribution dia karne khushi janaise. Razu Tsuve Kroto laga founding member Nuthipru Nienu para koise youths khan ke opportunities dibole karne ahia din te bi eneka events organize kuri thakibo. Nagaland State Legal Services Authority laga under te National Lok Adalat aji loishe aro tate 38 cases matters aro jhamela list kuri kena rakhia te 24 mamla ke settle kuri dishe. Settlement laga total amount rupees 36,35,776 thakishe. State Legal Services Institutions pra National Lok Adalat People's Court country pura te lua nishina District Legal Services Authorities pra nijor laga district headquarters khan te nota Lok Adalat sitting benches banaishe. Sob milai kena 38 disputes, matters aru cases list kura te pending stage te thaka khan aru pre-litigation stage te thaka bank recovery, criminal compoundable cases aru motor claims tribunal MACT khan thakishe. Alag poisa laga settlement te fine, money, bank recovery amount, compensation nishina khan thakishe. Arbitration, conciliation aru amicable effort cholai kena conciliators pra koshish kura piche te bench pra 24 jhamela aru cases khan settle kuribole parishe. Aru cases te involve thaka 36,35,776 amount bi settle kurishe. Etu settlement amount tu litigants parties khan consensus te ahi kena payment dibole manishe. Sitting tu Dimapur, Kohima, Longleng, Kiphire, Mokokchung, Mon, Tuensang, Phek aru Wokha te organize kurishe. Youth Resources and Sports Department pra 75th India's Independence Azadi Ka Amrit Mahotsav laga naam July 1 pra 14 tak virtual football skill competition mota aro maiki khan karne organize kuribole ase. YRS para press release te janaishe, etu online virtual competition kuribole laga aims tu talented footballers aro freestylers khan ke taikhan laga skills khan dikhabole platform dibole nimite ase. Duita categories laga winners prize tu enika ase. First position ke rupees 10,000, runners up ke rupees 7,000, aro third ke rupees 5,000. Alag awards khan tu YouTube te sobse bishi view kuria aro sobse choto contestant ke rupees 1,000 each dibo. Video submission tu July 11 para shuru hobo aro last date tu August 10 hobo. Competition winners khan laga naam tu August 15 te announce kuribo. Etu competition te participate kuribole nijor workout videos, tricks aro skillful freestyle maneuvers videos banai kena dyrsvirtual@gmail.com nahoile WhatsApp number 9916580774 te naam, saal aro contact number likhi kena pathabo paribo. Participants khan tu khali Nagaland state ekla karne ase. Videos khan tu department laga YouTube channel te upload kuribo aro result tu jury of board kute football coaches, veteran players khan thaki kena techniques, execution, skills, accuracy, tricks aro creativity khan sai kena faisla kuribo koishe. Late Samuel Sangma aro Rosie Sangma laga post mortem results tu police khan pra Delhi te Garo laga association ekta laga hath te di dishe koi kena Samuel laga papa pra Hornbill TV ke janaishe. Tai khan pra koa tu tai khan post mortem results tu manibole napare koishe. Etu nimite Delhi based Garo Tribe Association ekta pra Delhi aro Gurgaon Police Station te FIR lodge kuribole ase kali nohoile porso te. Etu FIR tu Rosie aro Samuel duijon karne lodge kuribole ase koi kena janai dishe. Olop din age te Delhi South West Police Station laga DCP Ingit Pratap Singh pra Hornbill TV ke koishe ki post mortem results hisab te Samuel tu nijor ke hang kuria pra murishe aro Rosie tu excessive internal bleeding pra murishe koishe. July 1 te Meghalaya laga Congress leader Mukul Sangma pra Home Minister Amit Shah ke etu case bhal pra investigate kuribi koi kena letter likhishe. Etu ekla nohoi hoile bi Meghalaya CM Conrad Sangma, Assam CM Himanta Biswa aro alag alag North East leaders khan bi etu duita mysterious deaths ke condemn kurishe aro proper investigation bi kuribole appeal kurishe. Veteran BJP leader aro former Union Minister Thawar Chand Gehlot pra aji Sunday din te Karnataka state laga 19th governor karne oath loishe. Vajubhai Rudabhai ke succeed kuri kena veteran BJP leader aro former Union Minister Thawar Chand Gehlot pra Sunday din te Karnataka state la 19th governor karne oath loishe. Tai la oath to Karnataka High Court la Chief Justice Abhay Srinivas Oka pra administer kurishe Raj Bhavan te. Etu la ceremony te outgoing governor vala Chief Minister S Yediyurappa aro tai la cabinet colleagues, MP, MLA aro state sorkar laga senior officials khan thakishe. Gehlot to 73 saal ase, kun social justice and empowerment laga minister thaki kena House of Rajya Sabha la leader thakishe. Tai governor appoint nahua agere. Prime Minister Narendra Modi pra manu khan ke Padma Awards nimite tai khan laga choice manu kun pra grassroots te exceptional kam kurishe, etu khan ke nominate kuri dibi koishe. Tweet ekta te PM Modi pra koishe, India te manu bishi ase, grassroots te bishi dangor kam kuri kena thakia. Kintu tai khan ke manu khan bishi najane, etu nimite September 15 tak nomination khulai kena ase. PM pra Padma Awards laga website link bi share kurishe. Arunachal Pradesh te olop din karne 5% pra COVID-19 positive cases rate to uthia nimite state sorkar pra complete lockdown thakibole recommend kurishe. Etu infection bishi spread nahobole karne. Arunachal Pradesh laga state te complete lockdown thakibole meeting thakishe. Itanagar laga Deputy Commissioner Dalo Potom aro stakeholders khan laga majote state te olop din karne 5% pra COVID-19 positive cases rate tu uthia nimite state sorkar pra ek hafta karne complete lockdown thakibole recommend kurishe. Etu infection bishi spread nahobole karne State Health Ministry laga hisab te state pra 5818 manu COVID-19 test kurishe Saturday din te, aro etu te 478 nutun COVID-19 cases report hoishe. Enika bishi positive cases tu uthi thaka dikhi pa nimite complete lockdown impose kuribole Dalo Potom pra koishe. Prime Minister Narendra Modi pra Uttar Pradesh laga Varanasi Parliamentary Constituency te July 15 te visit kuribole nishina ase aro Rudraksh International Convention Centre inaugurate kuribole scheduled kuri kena ase. Convention Centre tu Japan laga modot pra buna laga ase. Kuntu tu PM Modi logo India te Japan laga ambassador pra inaugurate kuribole ase. Enika hoi kena etu laga post tu Japan laga Prime Minister Yoshihide Suga ke ki video message pathai kena broadcasted kuribo tate koi kena sources pra janai dishe. Security arrangement karne Special Protection Group to Varanasi te aji punchibo aro sam pra to security khan ke venue laga blueprint prepare kuri dibo. Punjab te doctors khan Sixth Pay Commission recommendation khilaf khara kuri kena 3 din strike kuribo koishe Monday pra shuru kuri kena. Civil Medical Services Association Senior Vice President Dr. Gangadeep Shergill pra koishe Punjab sorkar tu Sixth Pay Commission recommendations withdraw nakuria karne Joint Government Doctors Coordination Committee tu July 12 pra July 14 tak doctors khan sorkar hospital te strike kuribole faisla kurishe koishe. Hoile bi emergency services, COVID, post-mortem aro medico vetro legal service tu continue kuribo koishe. Aro koishe non-practicing allowance opor te sorkar tu chupchap thaki kena eku meaningful solution nadia karne aro strike kuri ase koishe. Etu piche te general public convenience nimite July 15 pra July 17 tak sob doctors tu OPD boycott kuribo koishe. Coordination Committee laga president pra warn kurishe ki sorkar pra NPA laga issues July 18 pra resolve kuribole para nai koile state te sob health aru veterinary doctors khan strike jabo koishe July 19 pra. Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath pra World Population Day te koishe, desh te population uthi thakia toh ekta dangor problem ase, aru etu pra society te inequality olai. La occasion te Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath pra Sunday din te manu ke desh population bishi uthi thakia nimite dukh sukh ulai thakia khan la awareness phelabole encourage kurishe, aru Chief Minister pra koishe population utha thaka laga major problem aru root cause to society te inequality ulai jai koishe. Tai koishe society advance banabole primary condition to population control kuribole lage. Uttar Pradesh Law Commission Chairman Aditya Nath Mittal pra NIA ke koishe state la proposed population control bill under te mota maiki kun khan two child policy te manibo, tai khan sorkar la side pra benefits pabo koishe. State Law Commission pra first draft UP Population Bill 2021 release kurishe public domain te, aru public la suggestion khan mangishe July 19 tak. Indian diplomats aro staff khan Afghanistan laga Kandahar district te office thakia tu chari kena wapas India te ahi jaishe, kile mane Taliban khan tu Afghanistan laga territories khan control te loi ase aro key areas khan capture kuri loishe aro tai khan laga security tu komjor hoi ase. 50 Indian officials nishina toh Special Indian Air Force laga aircraft para Saturday din te Afghanistan chari kena wapas India te ahi jaishe, kile mane Kandahar te security situation toh komjor hoi jaishe. Etu steps loa toh Taliban fighters khan para southern city te key areas khan capture kuri kena war torn country te security concern trigger kuria karne ase, hoile bi sources laga hisab te office laga emergency services toh thakibo koishe. Diplomatic sources khan para aji morning te office bon hoi ase koi kena report aha toh dismiss kurishe aro koishe ki mission toh functional thakibo koishe. Tuesday din te India khan toh Kabul te embassy thakia, Kandahar aro Mazar-i-Sharif te office thakia khan toh bon kuribole ruled out kuri dishe. Indian embassy khan para tweet kura toh media khan para embassy aro office bon kuria ase koi kena report dia toh galti ase koishe. Ministry of External Affairs khan para koa toh India khan Afghanistan te security komjor hua toh bhal para monitor kuri ase aro Indian nationals khan laga safety aro security bi bhal para sai di ase koishe. Taliban officials khan para Friday din te koa toh Afghanistan laga territory toh 85% control te loi loishe, hoile bi Afghan sorkar khan toh claim reject kuri dishe. Etu thaka ase aji laga news roundup, aro alag alag khobor karne moikhan laga social media platforms like Facebook, Instagram, Twitter aro YouTube te Hornbill TV Official te follow kuri kena sai thakibi Hornbill TV.